Kohima te May 8 tarik te kunuba jaga te no parking thakibo koi kena Deputy Commissioner Kumar Ramnikant para janaise. Tuensang Deputy Commissioner para sob bhari gari khan ke Assam Mokokchung Chare Tuensang rasta lobole janaise. Pro Khalistan terror outfit para alleged fund luise koi kena Delhi Lieutenant Governor Saxena para Arvind Kejriwal khilaf National Investigation Agency probe recommend kurise. Indian Air Force ke jua bar hamla kuria Pakistani terrorist duita laga sketch security forces para release kuri dise. Hello viewers, moi Ashnila Tatamai, apna sob ke swagat kurise NLTV Roundup News te. Abi sai lobo aji laga khobor. Kohima te May 8 tarik te kunuba jaga te no parking thakibo koi kena Deputy Commissioner aru Regional Transport Authority Chairman Kumar Ramnikant para janaise. No parking tu Classic Island Junction para Kohima Law College laga rasta te fojor 6 baji para fojor 10 baji tak thakibo koi kena janaise. Etu tu Kohima Peace Memorial aro Eco Park laga soft inauguration program thaka nimite ase. Tuensang Longland Road, Chainage 1+00 te thaka Shopilak Bridge bia halat te thaka nimite Tuensang Deputy Commissioner para etu jaga te Monday din para restriction impose kurise. Bia gatna hobole nadibo nimite rasta te dangor gari khan upor restriction impose kurise. Nutun order nadia tak dangor gari khan tu Assam Mokokchung Chare Tuensang Road para aha ja kuribole DC para janaise. Nagaland Police para pension fraud te maiki ekta ke accuse kura ke Guwahati High Court Kohima Bench para anticipatory bail dise. Judge kun para etu mamla luise, tai koise ki accused tu mamla te solve nakuria tak Pradesh ke chari kena jabole naparibo. Kohima Bench of Guwahati High Court khan para ekta maiki ke anticipatory bail dia laga opor te ami khan ekta khuta kuribole ase, aro etu maiki toh pension fraud laga opor te accuse kuri kena ase. Aro etu maiki toh retired superintendent of police headquarter te kam kurina thakishe. Etu maiki toh etu pension fraud laga opor te accuse kurina etu laga opor te investigations khan jai kena etu laga opor te hearing khan, court hearing khan jai kena ase. Deputy Inspector General of Police, tai para July 31, 2012 te etu State Crime Cell Office te complaint ekta file kurishe, aro tate tai para mention kurishe ke Nagaland Police laga voluntary pension tu 27 applicants thakishe, hoile bi tate para 23 applicants tu fake ase koina jani paishe. To etu laga opor te case file kuri kena, complaint file kuri kena, etu laga opor te investigation jai kena ahishe. Aro etu laga opor te koa nishina etu maiki kon retired superintendent of police headquarter ase, tai ke accuse kuri kena ase. Etu case laga opor te kun accused ase, tai laga legal advisor para mention kuri kena ase ki etu case laga opor te tai laga client toh eku lena dena nai, nohoile bi tai, she is innocent ena mention kurishe, hoile bi since the state government nohoile bi the law enforcement khan para tai ke accuse kurina ase, so whenever tai ke etu case laga opor te investigation karne matibo, etu time te tai jabole karne process jai ase, hoile bi before that etu arrest nokuribo karne etu bail karne tai khan apply kurishe aro etu anticipatory bail tu tai ke di kena ase. Etu case khan hearing kura piche te etu kun judge thakishe tai para mention kurishe ke if in case etu investigation laga opor te the accused person tu arrest hoishe koile toh she can be given the bail with bail bond of rupees 50,000 koina jani paishe. Aro etu case la opor te accused ke condition tinta di kena ase. Ekta ase ke whenever tai ke ketia etu investigation la opor te matibo, etu time te she should be available. Tai hodai etu court te ahi kena etu laga case la opor te jankari dibole karne ekta dishe. Aro ekta ase ke tai para kun accused ase, tai para alag manu logote nohoile bi alag officials khan logote hosa kobole karne norukhibo lage. Aro last te ekta ase ke etu case laga opor te sob solve nohoa age te toh tai etu Nagaland state chari kena jabo napare until and unless with the permission of the investigation officer. Enaka tinta condition di kena ase. Aro etu case la opor te, etu pension fraud laga case la opor te 4 hafta piche te aro tai khan etu hearing ase koina ami khan jani paishe. To etu laga case laga opor te etu hearing hoa piche te bi apni khan viewers khan ke janai dibo. Nagaland Municipal Act 2023, 33% women reservation logot Nagaland Assembly House te pass hua piche, Pradesh te two decade nishina thaka piche, urban local bodies chunav lobole ase. 36 town council aro three municipal council nimite June 26 te chunav lobole ase aro janta khan bi etu te ki bhabana ase etu janibole NLTV pra Monday din ground report luishe. To viewers, ahibi etu mamla te janta khan laga bhabana huni lobo. Hoi, maiki age te ahi kena kurile toh sob ke bi bhal ase, mota khan bi hoile, maiki khan bi sob bhal ase, hoile bi maiki pra he aro bishi age te loi jabo pare na, etu pra maiki khan age te jai kena kurise koile aro bishi bhal, changes ahise koile sob nimite bhale ase. Sob manu bi etu jhagara sagra ki ki khan toh pasand nokore, hoile bi para tak toh bhal pra sob age jabole nimite peacefully aro right person toh chuni kena kuribo parise koile toh, sob manu bhal pra bhabna kuri kena dibo parise koile toh, etu hi lagi ase, etu hi bhal ase. 33% women reservation etu dia toh, etu toh right ase. Tate women safety nimite bi etu toh bishi importance ase. Etu toh ami bi support ase. Aro dusra sati khan bi etu toh support ase, eneka hune. ULB election aro town committee election khan toh public khan bishi interest ase na. Etu general election nishina. Etu ra, etu ene shanti para, etu toh elect kuribo na, vote cast kuribo na, etu kineka hobo ami kobo napare. Government para bi etu Nagaland 371A, etu safety nimite bi ama khan public khan ke bishi educated kuri dise na. To eneka hoise koile to tai khan eneka government para kineka public ke educated kurise, etu nishina hoile to bishi bhal hobo, loile to bhal hobo. Etu to hoi, government para eneka maiki nimite reserve rakha tu moikhan bi acha koa ase, bhabna etu thik ase. Moi bi etu first time bi election aha ase, etu to moi bi idea tu iman nai hoile bi support dibo, maiki nimite etu tu moi khara ase. 33 women reservation thaka bi etu bhal hi ase, moi la opinion tu. Etu bhal ase ro, etu tu moikhan bi sob etu tu, etu women empowerment sob na dina ase na, hoile bi aji, etu maiki mota ki kuri ase, etu tu sob maiki bi kura pare na. Dimapur te bishi bar gari laga lagi hua opor ba aro etu toh bishi bar overspeeding kura para etu hadsa khan para bachabole sorkar para bishi bar alag alag kadam dikhi na ase. Aro Purana Bazar to Chumukedima laga speed limit 50 kilometer per hour dikhi na ase, hoile bi etu kanun khan ke namana para etu hadsa hoi thake. Ami khan laga Dimapur shahar develop hua toh ami khan dikhi pai ase. Purana Bazar para lui kena Kohima tak rasta toh banai dishe, aro four lane toh introduce kuri dishe. Rasta nabana time te bi accident khan toh bishi hui thakishe. Hoile bi rasta banai dia piche te, etu four lane toh introduce kura piche te toh accident cases khan toh aro bishi increase hui jaishe. Aro accident hua laga reason toh bishi ase. Hoile bi one of the main reason toh overspeeding ase. Traffic police khan ba public khan laga safety karne, traffic police khan ba public khan la safety karne speed limit rakhi kena ase. Purana Bazar para lui kena Chumu district tak toh 50 kilometer per hour, aro Dimapur city te toh 30 kilometer per hour, aro Patkai junction ba Niuland tak toh 50 kilometer per hour. Hoile bi ami khan public khan etu speed limit follow nokura toh ami khan dikhi pai. Traffic police thaka time te toh etu speed limit toh follow kuri, hoile bi takhan nathaka time te toh ami khan la khushi khushi speed te gari khan toh cholai kena ja toh ami khan dikhi pai. Aro ami khan public khan bi civic sense thaki kena aro nijor la life morom thakishe koile toh etu speed limit toh follow kurishe koile toh bishi bhal hobo. Aro two wheelers khan helmet lagai kena aro four wheelers khan seat belt lagai kena cholaishe koile toh bishi bhal hobo koi kena bi janai di ase. Ami Department of Health and Family Welfare para Monday din para suru kuri kena Medziphema Community Health Center te free eye camp aro free cataract surgery di ase. National Program for Control of Blindness and Visual Impairment bitor etu free service tu May 10 tak thakibo koishe. Cataract surgery toh District Hospital Dimapur, Senior Eye Specialist Dr. Asongla Aingchang aro District Hospital Peren Senior Eye Specialist Dr. Hidong Kibe para provide kuribo koishe. Doctors hoile tu mainly Dimapur District Hospital aro nurse khan team, operation team khan tu bi District Hospital Dimapur para aise aro moi bi operation team te include kuribole District Hospital Peren para ahi kena ase. Moi khan check up simultaneously jabo, hoile bi the camp, mainly camp te concentrate hoi jabo. Etu para the program for the cataract camp is till 10. So patient cataract hobo, nohole suspected cataract khan aise koile tu check up bi continue simultaneously jai thakibo. We don't have any restriction. Old age can also come, or middle age can also come, young children can also come. Sometimes cataract is there, like congenital cataract bi thake bacha khan ke. Aro nohoile mane chokra bacha chutu maiki khan hoile bi, bacha khan hoile bi, 7, 8 years te bi traumatic cataract khan bi thake. To etu khan bi sob screen out kuribo. Aro kunuba tu general anesthesia te thakibole thakise koile tu naturally will take the patient to civil hospital, District Hospital Dimapur. To etu nishina ami khan alag alag category khan tu sai kena ami khan screen out kuribo. Enika nohoi jo ami khan cataract karne aise to bura buri khan hi sabo, enika nohoi. Sob age patient ke ami khan para tak sabole tayar ase. Ami khan eye camp thaka time te to morning 7, 8 para start kore. And if patient is there, we will be operating till 8 o'clock, 9 o'clock also. Esteemed banner of Vogue Entertainment Nagaland bitor Miss Pek Foundation pra Monday din 2024 academic sessions laga beneficiaries khan ke scholarship award dishe. Ceremony tu Phek Deputy Commissioner aro alag distinguished district administration officials, Phek Town Chakhesang Students Union members, aro Christian Mission Higher Secondary School Vice Principal khan thakishe. Deputy Commissioner pra MPF pra itu kadam lua opor khushi janaishe. Itu logot DC pra scholarship recipients khan ke badai dishe aro itu opportunity ke seize kuri kena age jabole janaishe. Sal 1991 May 5 te Operation Dudi lua laga 33rd anniversary ke commemorate kuri kena Assam Rifle pra Commemoration Day luishe. Jammu and Kashmir laga Kupwara te insurgencies ke counter kuri kena itu operation luishe. AR Directorate General Lieutenant General PC Nair pra event te chair kurishe. This event was essentially to not just commemorate, you can say possibly to celebrate the great operation that took place in 1991 on the same date, 5th of May. And this is a very unique operation, which is unfortunately not as well known as it should be. I would call it possibly the most successful operation ever in counter-insurgency, counter-terrorism, anywhere in the country. The pity is that it's, like I said, a little old, 1991 vintage. That's how it's not in public memory. And group of 14 soldiers, where over 72 hours, this operation happened over 72 hours to begin with, and then some reinforcements came, so another two more days. So in this complete operation, 72 terrorists, Pakistan-based terrorists, highly weaponized, all of them carrying automatics, AK-47s and that series. In fact, if you ask them, they'll tell you that our soldiers just had the plain self-loading rifles and just two light machine guns. That Nagaland University Kohima Campus Education Department para Phom Baptist Christian Society logot mili kena Mission Center Longleng te 2-day community outreach program ayojon kurishe. Longleng District te Samagra Shiksha Education Department bitor Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya aro Netaji Subhash Chandra Bose Awasiya Vidyalaya hostel laga teacher, student aro parents khan nimite program tu luishe. NU Associate Professor Dr. Limala, Assistant Professor Narola Chuba, PhD Research Scholar Kevonino Solothong aro Mengosile Khati to program te resource person thakishe. Student teacher relationship, teaching skills, science aro mathematics karne teaching method, counseling skills, teaching karne method aro strategies, professional ethics aro accountability, understanding child psychology aro mental health laga importance opor discuss kurishe. School education te community participation, responsible parenthood aro education te challenges aro issues thaka opor parents khan logot discuss kurishe. So we need to regard them. Then when we regard each individual, definitely the students will appreciate your effort and regard you. Now, what are some of the obligations towards students? As a teacher, what should we do with the students? Number one, treat all the students with love and affection, irrespective of sex, irrespective of colors, irrespective of position. Everyone is equal in front of the eyes of God, isn't it? So, there should not be any discrimination, but love and affection to each student is very, very important. Second, respect. So we need to regard them. Then when we regard each Jua olop din pra mosam bia howa upor Guwahati laga Regional Meteorological Center Dr. Sanjay Anil Shah para Assam aro osor te thaka states upor update dishe. आज 6 मई 2024 है और summary of observations सुबह में जो synoptic situations है, इसके हिसाब से एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन है जो कि नॉर्थ ईस्ट आसाम और इसके नेबरहुड में परसिस्ट कर रहा है और ये 1.5 से लेकर के 3.1 kilometres above sea level पर ये दिख रहा है। साथ ही साथ एक और साइक्लोनिक सर्कुलेशन है जो कि नॉर्थ ईस्ट बिहार के ऊपर है और उसके आसपास के क्षेत्र में विद्यमान है, जो कि 1.5 kilometres above mean सी लेवल दिखाई दे रहा है। वेदर वार्निंग की बात करें तो मणिपुर के एक या दो स्थानों में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं thunderstorm, lightning with gusty wind speed 50 to 60 kilometres per hour accompanied with hail। इसी तरह से हम लोग ये भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मेघालय के एक या दो स्थानों पे thunderstorm, lightning with gusty wind speed up to 40 to 50 kilometres per hour accompanied with hail। इसके बाद हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि असम, मिजोरम और त्रिपुरा के एक या दो स्थानों में thunderstorm, lightning with gusty wind speed reaching up to 40 to 50 kilometres per hour, ये हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। और साथ ही साथ नागालैंड के एक या दो स्थानों में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं thunderstorm, lightning with gusty wind speed reaching up to 30 to 40 kilometres per hour। और साथ ही साथ अरुणाचल प्रदेश में हम लोग एक या दो स्थानों में एक्सपेक्ट कर रहे हैं thunderstorm, lightning is very likely to occur। और इसके साथ ही साथ असम और मेघालय के एक या दो स्थानों में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं heavy to very heavy rain is very likely to occur at isolated places, यानी असम और मेघालय के एक या दो स्थानों पे heavy to very heavy rain की होने की संभावना है। साथ ही साथ अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के एक या दो स्थानों में हम लोग हैवी रेन होने की संभावना जताई जा रही है। डे 2 की बात करें तो डे 2 में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के एक या दो स्थानों में thunderstorm and lightning with gusty wind speed reaching up to 40 to 50 kilometres per hour। और साथ ही साथ ये भी हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अरुणाचल प्रदेश के एक या दो स्थानों में thunderstorm and lightning is very likely to occur. और मिजोरम और त्रिपुरा में heavy to very heavy rain is very likely to occur at isolated places. और मणिपुर, नागालैंड, मेघालय और असम के एक या दो स्थानों में heavy rain is very likely to occur. Manipur Directorate of School Education Schools pra Sunday din janaishe ki state te pani bishi giri kena bishi nuksan hua nimite May 6 aru May 7 te sob school bon thakibo. Etu kadam tu state te students laga surakshat karne ase. Sob sarkari, government aided, private aru central schools nimite ase. Board pra janaishe ki etu order tu agencies khan pra conduct kura public examinations ke cover na kuribo koishe. Delhi Lieutenant Governor VK Saxena pra Monday din Chief Minister Arvind Kejriwal khilaf National Investigation Agency probe recommend kurishe. Etu tu allegedly banned pro-Khalistan terror outfit Sikhs for Justice laga political funding swikar kura opor ase. Kejriwal laga Aam Aadmi Party pra $16 million pro-Khalistan group pra Devinder Pal Singh Bhullar release kura opor felicitate kuribole poisa paishe koi kena complaint darj kura opor LG Saxena pra etu kadam tulishe. Indian Air Force ke jobar hamla kura Pakistani terrorist duita laga sketch security forces para Monday din release kuri dishe. Terrorist duita itu ke giraftar kuribole modot kura kina khobor dia manu khan ke poisa 20 lakh dibole elan kurishe. Odisha te Chief Minister Naveen Patnaik laga Biju Janata Dal sorkar karne June 4 tu expiring date ase koi kena Prime Minister Narendra Modi para Monday din dangor claim kurishe. Odisha Assembly chunav te BJP khan jitibole confidence dikhai kena Modi para election campaign te koishe ki June 6 tarik te BJP laga Chief Minister laga naam final hobo aru June 10 te Bhubaneswar te CM laga swearing in ceremony thakibo. भाइयों और बहनों, ओडिशा में इस बार दो यज्ञ एक साथ हो रहे हैं। एक यज्ञ देश में हिंदुस्तान के लिए मजबूत सरकार बनाने के लिए है और दूसरा यज्ञ ओडिशा में भाजपा के नेतृत्व वाली मजबूत राज्य सरकार बनाने का है। और मैं आपके जोश, आपके उत्साह में एक ही भावना देख रहा हूं। ओडिशा में पहली बार डबल इंजन सरकार। और लिख लीजिए, 4 जून, 4 जून पर यहां बीजेडी सरकार की एक्सपायरी डेट लिखी हुई है। 4 जून बीजेडी की एक्सपायरी डेट लिखी हुई है। मान लीजिए, आज 6 मई है, 6 जून को बीजेपी के मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार तय होगा। 10 जून को भुवनेश्वर में बीजेपी के मुख्यमंत्री का शपथ। Delhi Court para Monday din Arun Reddy ke ek din nimite judicial custody pataishe. Etu tu social media te Union Home Minister Amit Shah laga alleged doctored video te jura giraftar kurishe. Reddy tu duty magistrate Neha Garg laga osor produce kurishe aru tate Delhi Police Special Cell para 14 din karne special judicial custody demand kurishe. Hoile bi court para ek din karne judicial custody te pathaishe. Etu logot Reddy para bi regular bail application dishe, aru etu opor court para Delhi Police ke notice issue kuri kena koishe ki etu mamla laga hearing tu May 7 te thakibole. Enforcement Directorate para Jharkhand laga Ranchi shehar te jaga jaga te Monday din raid mara te poisa 25 crore cash ekjon manu laga ghor te paishe. Jharkhand Rural Development Minister Alamgir Alam laga Personal Secretary Sanjeev Lal laga domestic help laga ghor te etu poisa paishe. Jharkhand Rural Development Department laga former Chief Engineer Virendra Ram logot jura half dozen location ke target kuri kena Prevention of Money Laundering Act bitor etu raid khan loishe. देखिए, मेरा संजीव लाल एक सरकारी मुलाजिम है, वो हमारा पीएस है और हम लोग भी जब भी PS VS selection करते हैं तो अनुभव के आधार पर करते हैं। इसके पहले भी दो दो मंत्री का पीएस रह चुके थे। अब हम लाए हैं, सरकारी मुलाजिम हैं। टीवी में आप लोग जो देख रहे हैं, हम भी वही देख रहे हैं। अब ईडी का क्या निष्कर्ष आएगा, बाद में बताया जाएगा। देखिए, मेरा पीएस है विभाग के, विभाग बोले, वो सरकारी मुलाजिम है और मेरा पीएस है। और हम लोग जो पीएस को रखते हैं तो एक अनुभवी देखकर ही रखते हैं। इसके पहले भी एक जगह नहीं, दो दो मंत्री का पीएस रह चुके थे, उसी आधार पर उसको हम लोग लाए थे। अब बाकी अभी जो चर्चा चल रही है वो ईडी में, हाँ, तो वो तो जब तक उसका निष्कर्ष नहीं आएगा तब तक उस पर कुछ टिप्पणी करना उचित नहीं। देखिए, सत्ता प्रक्रिया है, उस पर इसके बारे में हम कुछ बताएं। ईडी का अब चल रहा है, ईडी का जांच में जो आएगा मेन क्वेश्चन, तब उस पर हम भी To viewers, aji karne iman hi news ase, sai thakibi Nagaland TV.